Sarikaham guys, sengge ang dini kinarong na punong na naitong iko sinok ni Khum bekri ko sei ko boke basi baya ko barok suka hingge ko boke bari tongka nadi nai chok khaye hingge iko yang oke nadi obobo kaham ke bariya ko bekri ko sei iko boke kisa kiok bai kha nadi ang narong na punong tongo ani nogo tam khum tong tabok agyo to taibo tongo tabok to ang asuk khum rok kai malia hingge je tongmani abo nang phunung nai tabung narong na hingge iko naidi obobo barbaya ko bekri ko se obo kabangma ke barke naithogo hingge naidi iko gulab rok hingge obo ke hapungni photo bai iko sarik wngkha hingke gulabi wngthango hingke phungo hingke kufur ke baro hingke naidi iko tabuk to sari ungjak hingke ba ta kaisa hingke khana phungo hingke kufur ke barnai naidi hingke oborok ke bari paijak iko naidi thui thangbaikha hingke ang obono tabuk rana ni hini uansuk tongo haifano sari ungjak tini to raiman grak ang khana rogo rasinai hingke naidi iko oborok no bo khana rasinai hini tongo rakha hingke naithogo hingke naidi iko ang yang rogo tobo tongmani no tobo hingke tui rok rijak yango ang nogo kwrwi hingke atingke ang iko hao kaidobaikha hingke oborok bo iko tabuk masingo barnai bariya ko hingke iko yango khe obo ke gulabi kheno barnai hapungni photo bai hingke abo ke iko naidi dress kotor jat iko obo ke bekri ko bariya ko obobo hingke obobo bariya ko bekri ko singya ko iko naidi barkha hingke naithok nai buthuk kheye barnai abo hingke iko yango obobo ageo teibo tongmani bubar hingke tabuk ang tani khibimani bagui bubar asuk kwrwikha obo hingke buduk haise hingke naithokya wngthango hingke obo ke ang iko rawui paikha di borono tui tukuna sikang hingke naidi iko obo barsuka o khum hingke pura naithok khaiui naidi pura naithokma wngtongkha buthuk khaiui hingke naidi iko obo diboro ramani kaham ke rajakriya ang yang silai basa thui tongphuru rama bala hingke basano turiwui haino pat pat ma rakha hingke abo ke swanga kaimani hingke iko ang abo tabuk haino kisa kisa rawui tongkha je rajakbaya rokno hingke nukha iko sinong khum asuk khum barnai rok kwrwi iko bariya jatok monse besi tabuk to masing season paikha barnai rok kaina hinui uansukgui tongo hingke ang kisa iko nukjaktarna hinui ango ani biskang tarik bwrai se joriui tongo ani khum rok nukjak yang tongkha naidi iko tarik bwrai no jori swkang hingke yang khe nogi khe asugui tongo nokrao hingke angkhe yang khum rok video khai tongo anogo tam khum tong nangma khumna hinui swrai bisa hingke bini thago torongjak hingke naidi iko borok bo bekri khose bariya ko hingke yang ang obono bo rawui khibinai naithok tongo naidi iko kwrwi bwrai kwrwi hingke kormo wngui tongo hingke iko ani boroi apel boroi kaimanse nogo kwrwi ni jotono khaijakya hingke khe style ta kalaikhe khari rok style siwano hingke naidi iko ani khum hingke tabukhe phungaiui iko phungni ang khum phunugwi tongo norongno iko kufur ke baro himani hingke oboke ang mia sari ko norongno phunukmani hingke tabukhe ang tui tukuna sikang iko khum bwrai no kisa tora rogo poriskar khaiui iko rawui tongo ang iko rakha hingke pura naithok wngui buthuk wngui tongo naithokya wngtongmani hingke ba hingke tei chwrai bo yang tora rogo bwrai rok tango hingke ba ang chwrai mahaiya tui khaiui torani bwrai rok no tani khibibai iko saka saka hingke ang rawui khibikha ang bo sori hamtaiya kongrai ni sori aram nangya kok sama rok jintose khorang tamjan hai wngui tongkha weather rok change wngmani bagui ang bo sori hamya hingke tei chwrai bwsabo kongrai rok sori hamya wngui tongmani bagui video rok ang phunugwi malia norongno jefru video khaio afro rok bo hingke kisa iko jefru jora mano afro rok bwsa ang video rok edit khaiui iko nongno ma phunukjago
video khaima hingke to 12 kha gabo khe to ani khum bari tongbai kha abo baya sini khaimani se ang sorry rok khani ang rimari ang khangke ba ke phano naidi hingke tabuk ang khum bari tongma rok phano ang narong toisa phunukwi nai ani khum tam bari tongkha sini nogo hingke tabuk baya sikangkhe ang narong iko phunukwi tongo abono naidi iko ani samung selai thuka hingke ang nokni khum rok no jotona khaio selai thuya rok tongkhe selai nainai bo kwrwi khaimaya hingke ba iko ang rawi paikha naidi hingke tabukhe ang abo ranai ani yak kwsang thangka kenchi romani bagwi hingke tini bagui video aswngno.